Also du hast dann den Kollegen bei der Victoria Fjodor war ich nicht gemacht, dann aber dann bin ich sehr dankbar, dann können wir bitte sagen, wird auch gerade bugün bin ich sagen nach Oyur Promotionen Forum und dann bin ich sehr gibt sie bitte mal aber meine bugün bin ich zu der Logistik der Artika Tage zu der Agrotechnologische Universität Oyur Komplexen und hier auch doch Fakultät Dekana Maria Vladimirovna Slipsova und den Kaffee der Szene der Gast mit dem Kandidaten Аял Алексеевич Иванов үтү хасарына. Ага, үтү хасарына. Жама басадан турган атан пионер болгар такка ти бүгүнү өрүлөк күндөн кийин агар делибит. Мен бир актан хана ахыргып болду ди. Ондон бу же форум тухунан сегетер булакка үстөгүн ыдылдар. Бүгүнүттен сагаланар. Же тух сылак суруктак форум болары. Бу үстөгүлөк леса промышленный форуму беги былыр интерьерга тибит. Быйылгы ылгы беги улахан компаниялар кытта исулагаттан үлелибит. Бу компаниялар биһке мас маһы тоханыга, маһы оңорууга үлели компаниялар кинер биһке факультет бүтүн бу кетенчи онага сылла аһыллыгыттан көмөл хөллөр, үрәтәлләр биһке бу сакалар мас бүтүн эми улахан бай буллага дис. Сербит бай үшүйдик тоханарга, ите омуктур курду үшүйдик тоханан жаһанан олох бүтүн сербитин опутун оңстуктак. Бул курдук бихе олор бүтүн эми үйрөтө бит. Онун кысылдан суруктан бихе бос факультет лесного комплекса землеустройства деген кылды бута. Интригенебити. Ага, кулубра же бул форумга кимнек кыптыктырын сөйбөй. Бул форумга регистрация бул согрундан бара турат. Лестех деген улахан компания бихегине бул регистрациялан ирер жөндөр бар сахалан сүймерден лесо промышленный компаниялар кирдилер. Ол курдук басака сириктен де регистрацияланылар. Он ки согруттан кетен келемихер. Ол егер вице-президент общества лесопромышленников Российской Федерации Андрей Борисович Гончаров теңки келенерер. Бегенени кетеспи пити сыл болла. Ол ген надолгуя бит. Оны үйрді бит. Кене бұл верек заведение тігір мен келебин жанып битигер. Леттон билетерге үс сыл кете һәм мәтәм җә улык үлә тәһәрлек булыкта менә хатын Аян Алексеевичтан бу билеген бигетән бу оюр кахайст батыгар промышленный хагар. Улыхан булгымтан тук курыкта. Оюр кахайст бата бу хакыйрыга улыхан тукта кескелдә җил булар дигән. Онна биһиге калыр дальне востогүдән һәм элбәх оюр хапастак бит. Регионнардан онтан оно шөйдө тоханарга промышленный ха динолата дерево обработка маха орон мастан рас дерево та холобра рас мебель там холдон рахна изделиялар столярна кустарна дев куптук да холло топливо да болон хэ а то промышленность ден өйдө бүлгө лати тон орон тахарыга ди бу хол би бар ойур бут кайсы баттан каз бир хана опсана бу мандык промышленность кабарилде та билим биги бир ноль бир эле бир гана туттан алар болот лесопромышленный биле министерство промышленности тугунат дегенен булдан биги кайта бу он бир гынын чүйдүк туттан жаһанан алар болот болор алак бу жаһан бу төсө чүй болот ну эсет эти он ден эсе мен улаганды кеттим бес бир гын бир бир гын эки бир гын четинлик курдук сүрүнөн кандык бу улустарга урдук промышленность кайптаак мастар баалдары Алюхмер района. Алюхмер района Ленской, Алдан. Алдан. Он Усмая частично. В центральной Хакахире Хлор. Улхам проводит Хапаха Вох. Он там холовра дебу форум на корячу эсэ тугу билен сэбэ, он на хайдах кини кыттыны лэн сэбэ, ханан ду кирен сэн сэбэ. Икки хөрүнгінен кыттыны сэб, билэ бэхэн чекихи онлайн кыттар, он тон зумынан ким багарат кирер, бехер асылканы бардым бары кагаттарга билерини дел бүйтти бит. Ага ким багарар кылбанор агалаак барды кирен сөп. Ото сүрүндөн туту эгин эгетигер үлелер жондор болду ди. Барда туту эгетигер үлелер жондор Норвегия компаниятын представители келле, Финляндия представители Понсы келле. Кинер бехер үсүлдагы нашуйдык учебный кластери биттире симулятор ден. Оғылар бұт ол ұлған мұсыналар көлелілдерін көптіғ техниканы. Білген бұл ұлған әмей көпсетейлері ұйтан олар бұт. Бұл көпсетей бұл бұл
сайдар бүтүгөр, оголор бүтүн үйрөтөр бүтүгөр, элбах технологияны кайда багылык сөбүнүн үйрөтөр тактар. Бехмана бебит алган интерес тактар. Атып форум ден ала улахан үлә булды. Тутя эдер гитте курдук атын дөйдүләрдән мекәләндәр кыттыны алдылар. Мен хаттан беге бу форум үлетин түмүгенен туук түмүккә кәләк тактар. Бу форум түмүгенен беге лесопромышленный компания ден бар алмаз, бегенең гитте договор төрсә бит. Уркуларга коллабора договор сокоя бит булдыгыны бе олар бүтүн бу лесопромышленный компания алмаганын өттөнөн бартын үйрөтүп бит. Оно практика үтүп бит, тоо барсагалар бартын. Оно таһанын беги элбах тепланнар дах бит, үрөк төттүгөр, наука төттүгөр, бу республикага сөтүгү келер ек бит сөбүйдө. Ол төттүгөр сөбүлө экология бүтүн, оно лесовосстановление деген эме көрөбүт. Атын бу форумдан тәйен барда хатын бу факультетка күн бүген кабыт төһө элбах студент үрнәр университетте. Факультетка төсүстән тахта студент үрнәр. Оны очный за очный кетапканда очный дә үрнәрләр. Оны күн тәһри нагылар үрнәрләр дигә. Ел бустаптан. Алар баллагынан би факультет тыгар үшүй специал уюр хаштыр специалистер булыктар үшү. Ди лесхо синдиан тетерлер кеде билет. Лесхо землеустройство. 500 заочник так бу беге. Ам элбих лохан. Ол хим бу беге каса үшүп тур. Үерене кел биттер наха үрүлөк. Буны бу йылгы хылга кетигинче бир бир хылга беге Россияттан. Ам элбих бюджетти местен аланалар. Ол наха беге наха үрүлөк. Урку хылдар ке бюджетне место бит агаяк бит буллаганы быйыл нахалпы колихин ого жаны үйрек кыңыры бит. Жа, анлыгы оғылдары үйрек кыңыры бит. Саңы үйрек жылгар тэхэм биндік бюджетте месе тэхэм бел бәпу оқтаған тэху дарысты бәху тугар билден турал тустах иделәк қада дәрә беләндән тәһәрәттән билән торар мен үгүс кеһигәт тәһәр бат. Онатан бу септәк аюр хайстваты, септәк тып туһанарга, бу форум мен үләтә күстәк тәкүдүлле булады. Үләгә күстәк тәкәһәргә бүген хәсел бехәкәдән чыттап кытыгар мах.